Tamam böyle Millet telekanalı, sayğılı dostlar, dört yaşındamız ve endi özüñiz kördiñiz, bizim bazı telekanalımıznıñ iç dünyasını kördiñiz ve niayet, Bizim administratorımıznı, Lemara hanımnı da er kes kördi, çünki onı er kes bile, bütün musafirlerimiz, bütün seyircilerimiz onı bile, onıñ güzel sesini bile, amma daa körmegen ediler ve mına bugün böyle premyera kibi oldı. Ebet, amma bugün biz daa bir insannı körecemiz, daa doğrusı biz endi kördik, siz de şimdi köreceksiñiz. Bu insan bizim Yayınımıznıñ parçası dep aytsam da doğru olacaq, çünki bu vatandaşımız bizge pek sıq telefon aça, yayınlarımızğa qoşula, öz tileklerini ayta. Niayet, bugün ise onı biz studiyamızğa davet ettik ve sizge de endi taqdim etmege, tanış etmege azırmız. Studiyamızda Millet telekanalı olsun, Vatan sedası radiosı olsun, aslında bizim yayınlarımıznıñ daimiy seyircisi, diñleyicisi, Canköyniñ Mnogovodnaya qasabasında yaşağan İsmail ağa Aletov. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Alla razı olsun. Sizni de bugünki bayramnen can yürekten hayırlap, mına bu yahşı niyetnen, yahşı tileklernen mına bu Canköy rayonından çoq-çoq selâmlar ketirdim degen kibi sözler bar. Men de bundan da ğayrı bu ediyeni qısmet etse sizge bahşış etemen. Dört yıllıqnen sizge qaviy sağlıq, selâmetlik, çoq yıllar devamında oyun-külgünen beraberlikte mına bu Vetandaşlarımızdan namından aytsam da boladı bu ediyeni. Qaviy sağlıq, selâmetlik olsun, hayırlı yaşlarıñız olsun. Dünya turğança şeñlik, amanlıqnen bölün halqımıznı eglendirmek sizge Alla qolayın tarafını ketirsin. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, İsmail ağa. Er kün böyle sözlerni eşitemiz, amma siznen telefon vastasınen tanış olğan edik ve bu künge qadar, endi bir yıldan çoq, bir qaç yıl devamında telefon vastasınen böyle Studiyamızda subetleşe edik. Bugün ise ne yahşı ki, sizge, bizge de musafirlikke kelmege qısmet oldı, nasip oldı. Duyğularıñız nasıl? Duyğum, doğrusını aytqanda. Eyecanlanasıñız? Eyecanlanmağa iç yerim yoq. Birlik yerinde, mına böyle bizde quvanç ile, şeñlik, amanlıqnen er vaqıt bu ana Vetanımızda olmaq kerekmiz, birinciden, ürmetliknen. Mına bu adetlerimizni alıp barğan sırasında ürmetlikte cümlemize mına bu istegim şo ki, qaviy sağlıq, selâmetliknen böyle mulâyim bayramlarnen beraberlikte olmaq Alla nasip etsin dep bu niyetlerni ayta bilemiz. Elbette, amin. İsmail ağa, endi mına bugün Millet telekanalınıñ doğğan kününi qayd etemiz ve elbette aytqanımız kibi siz bizim sadıq seyircimizsiniz. Millet telekanalı siziñ ayatıñızda nasıl yerni ala? Doğrusını aytqanda, mına biz Millet telekanalınıñ ürmetinen yaşayışnı devam etemiz. Em de men bellesem, bu milletimizde Millet telekanalını birinci yerde alıp baramız degen kibi, bu ürmetlik sırasında, men bellesem, halqımızda, vetandaşlarımızda buğa iç bir vaqıt qarşı kelmey, er bir sırada ürmetliknen baqmağa tırışalar. Mına bu saba qavesini, saba programmalarını baqqanda, qave içip oturğanda eglenesiñ, laf etesiñ bir-biriñnen. Mına bile, Allağa şükür, er vaqıt telefon açqanda sizlernen qonuşamız, laf etemiz, selâmlarnı yollaymız, doğğan künlerini hayırlaymız. Mına bu bugünki künde de hayırlap sizlerniñ doğğan künüñizni Millet telekanalımıznıñ ürmetinen, birlik, amanlıqnen men bellesem, dünya turğanca böyle şeñlik olsa, pek güzel olur, inşallah, qısmet etse. Em de Alla Taalâ cümlemize yardımcı olur, birlik, amanlıqnen toylarda, yahşı künlerde, şeñlik, amanlıqta körüşerik, qonuşarıq. Mına bile, men bellesem, güzel olacaq Elbette, sırasında. inşallah. Ya eñ sevimli programmañız barmı? Doğrusını aytqanda, bizim ürmet sırasında, musulman ümmet sırasında, men bellesem, bizim qırımtatar kanalından yahşı nesi yoq amana, no, kene de biz kimerde başqa programmalarnı baqamız, sevgen kinolarnı baqamız degendeyin, no, kene de unutmaymız, özümizniñ millet telekanalını baqamız, mına böyle peredaçalarnı seyir etip, qısmet etse, şeñlen, eglenip yaşamaqlar cümlemizi dünya turğanca devam etsin dep, bu niyetnen ayta bilemiz. Vot, mına, ana tilimizde programmalarımız pek çoq. Saba olsun, anda seyaatlar içün programmalar bar, meselâ, Heşteg işte programması bar, Mama teke balalar içün programması bar. Siziñ eñ sevimli programmañız barmı? Doğrusını aytqanda, episi pek güzel amma men pek tırışam. Mına Belki bu haberlerni sevesiñiz? Haberler, o birinci sırada tursa da, men iç bir vaqıt unutmayım. Tekrarlar körsetkende mına bu Çalğıçılay programmasını baqam. A, o da bar. Vot, o degende mına bu kimerde mına bu sizde viktorinalar ola, onı tırışam baqmağa. Yayla boyu programması Yayla ola. boyları bu programmaları ola. Nu, endi qısmet etse, olarğa da yetişer, yetip kelir. Endi baqıñız, Elbette, qısmet sizni olsa. şimdi başqa alıp barıcılar da televizorden körseler, aytacaqlar, Aha, mana, İsmail ağanı biz İnşallah. musafirlikke de, Mıtlaq. özümüzniñ programmamızğa da davet etermiz. Ebet, men mıtlaq er vaqıt azırım kelip musafirlikte, mına bile güzel sözlernen beraberlikte er kimnen Körüşken kibi olasıñ, prâmoy efirde mına bile oturamız, şeñlik-amanlıqta. Bütün vetandaşlarımızğa biznen beraber, Millet telekanalınen beraber bu doğğan kün bayramını qayd etken sırasına büyükine, büyükten büyük teşekkürler bildiremiz, ebet. Endi men istegim şo ki, Men bellesem, dünya turğanca bölen şeñlik-amanlıq devam eter, em de bölen çoq bayramlar devam eter, inşallah. İnşallah, elbette. Yani biz añladıq endi, siz daa çoq muzıkal, muzıkal programmalarını sevesiñiz, yani muzıkanen bağlı. Çünki siziñ zenaatıñıznen bağlı, belki de öyledir? Ebet, İsmail ağa, siz çalğıcı olasıñız. Baqıñız, şimdi biz siznen bugün birinci kere qarşılaştıq, birinci kere biz sizni köremiz. Lâkin buña baqmadan siz aqqında endi ayatıñızdan bazı faktlarnı bilemiz. Meselâ, siz çalğıcı olğanıñıznı endi biz ögrendik, çünki o qadar yıl devamında telefon vastasınen öyle laf etemiz. Ebet, siz çalğıcı olasıñız özüñiz. Men çalğıcı olğanım sebebi, mına, kimerde pathvat deyler bizde, qoşulıp başqa muzıkantlarnen ketken vaqtında ola, özümizniñ sostavlarnen çalğan vaqtımızda ola. Kimerde sünnet toylar bola, dualar ola, nede, ana o vaqıtte eglendirmek neler, o, kele, ayta, mıtlaq davet eteler, keliñiz, yaraştırıñız, böyle aqşamların kimerde sostavını alıp kitemen, lap, lap etip, toplanıp oturamız, keliştiremiz, çalamız, er kim şeñlene, kimerde toylar alıp baramız, işte, mına böyle, tamada kibi. Tedbirler çoq. Yırlaysızmı? Nu, yırlayım, amma tikaran bir, birer kupletten olsa da, sorağan kişilerge bilgen türkülerni ayta, aytmağa tırışam işte. Belki de şimdi de bizge de bir, bir-eki satırlar bağışlarsıñ. Ebet, men niyetimde, doğrusını aytqanda, siziñ doğğan künüñ hayırlap, bu ediyene qarşı men mına rahmetli qaynatam Aşırov Qurtseit Osman oğlu, o pek belgili adam edi, mına eki yıl oldı rahmetli olğanına, o pek türküler, pek türkülerni pek yahşı bile edi, o konservatoriya bitirgen edi, o, onıñ türkülerinden birisini İcra etmege niyetlendim. Qısmet etse, bu türkü Qadifem, yastığım yoq degen türkü. Qadifemniñ kisesi. Endi qısmet etse, men şu türküni aytmağa istegim, şu niyetlenip keldim. Ondan da ğayrı men yaşlığımda, altı yaşımda olğanda, men balalıqta qarbağımnen beraber, rahmetli qarbamnen, Yaqub qarbamnen beraber toje muzıkanen alışıp, o borazan çala edi, men davul çala edim. Ölen Çalıp, çalıp örgenip, original mına bu eski özümizniñ adet üzre sırasında muzıkalarnıñ, böyle türkülerniñ, v obşem, örgendim. Tırışam mına böyle o original şekilde aytmağa bu türkülerni. Demek, deñişmeler yapmaysıñız yırlarda? Yoq, deñişmeler. Nasıl peyda oldı, öyle de. Fetişlam, doğrusını aytqanda, bu türkülerni bizim ana Vetanımızda özümizniñ milliy türkülerimizni Qarbaba bitalarımız aytıp kelgen türkülerni deñiştirmek, o, men bellesem, o doğru kelmegen, sebebi belkim bir yerge, bir başqa kompozitsiyağa doğru keledir, no, men bellesem, menim fikirim öyle ki, er bir türkü özüniñ nesinen olmaq kerek, manasınen olmaq kerek. Men bellesem, bu pek güzel yaraşıq olur, ğaliba, degen. Evet, biz de siznen razımız. Ve şimdi keliñiz diñleyik, Qadifeden kisesi. Qadifem yastığım yoq, Odama bastığım yoq. Basma soldıñ sen odama. Yaş civan yar, Evelgi dostluğım yoq. Eş ol. Bu Sağ oluñız, türkülerden. maşallah. Sesiñiz kerçekten de böyle toy vokalında, toy vokalına böyle beñzegen, toy sanatçılarınıñ Doğrusını yırlağanı aytqanda, men kibi. özüm maqtap aytmaq istemeyim, Fetislâm, bağışlañız. Mına, doğrusını aytqanda, men isteyim örgenmege, kelecekte qısmet etse, kene de bu original şekilde, mına bu qartlarımızdan, bilgili çalğıcılarımızdan almağa tırışam. Em de özüm Kimerde davul çalam, dare çalam, tırışam. Ana o çalğan vaqıtta da qısmet etse, deyim, böyle şeyni örgenerim de, mıtlaq men onı yırlamağa tırışırım dep, ana böyle niyetnen yürem işte, Allağa şükür. Daa çoq urğu aletlerini çalasıñız, davul olsun, nağara olsun. E, davul da olsun, nağara olsun, dare olsun, ana öyle üç türlü nelerni çalmağa tırışam işte. Allağa şükür, bir kimse taa sen ölen bölen dep aytqanı yoq. Er kimge, men bellesem, yaqadır bu çalğan adetler, aletlerde çalğan muzıkalar degen kibi. Nu, tırışam endi balalıqtan örgenip kelgen soñ, mağa qarbam rahmetli aytqanı, sen şu muzıkanen doğuldıñ ğaliba dep, davulnı tuttırdı, mağa baraban tuvul çıbıqlı davulnı tuttırdı. Ana öyle de, mına bugünge köre de çalmağa er vaqıt tırışam. İsmail ağa, kene de mına Millet telekanalı aqqında aytsaq, mına biz bugün daa çoq hatırlaymız, yani neden başladıq, nasıl devam ettik, ilk programmalarımıznı hatırlaysızmı? Asıl da Millet telekanalını eñ ilk künlerinden baqasızmı? Doğrusını aytqanda, mına dört yıl evelsi başlanğanda men öyle de bildim, şto bu qısmet etse bu kanal ögünde kelecegi parlaqtır, inşallah böyle de olur. Mına Allağa şükür yıl-yıldan Gözellik, yaraşıqlıq, şeñlik, er kim mına musafirler de kele eken mına yanıñ canlı yayınğa, Alla sağlıqlarını bersin. Ürmet etken sırada birlik olmaq, men bellesem, öyle neday ne olsa da bu programma ile olmaq pek gözelliktir deymen men. Men fikirim öyle. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız Alla razı olsun. bugün bizge kelgeniñiz içün, siznen tanışmağa kerçekten de pek memnunmız ve inşallah soñki bizim subetimiz degil, daa çoq kere bizim studiyamızda sizni bekleymiz, beraberlikte birer filcan qave içermiz, elbette ki. Bugün de, bugün endi, elbette, ayttıñız, amma endi bir netice olaraq, tek Millet telekanalına degil de, bütün milletimizge, bizim seyircilerimizge olğan tilekleriñiz. Birinciden men istegim, cümle vetandaşlarımıza, qartı olsun, yaşı olsun, birinciden qaviy sağlıq, selâmetlik. Sabırlıq, ürmetlik, birlik, milletimiz birlik olsa, men bellesem, er şey güzel olur, em de ana Vetanımızda yaşayış güzel şekilde keçer deymen. Çoq sağ Em de ölende olsun. Alla razı olsun. Siz de çoq sağ oluñız, meni bu programmağa davet etkeniñiz içün. Alla sağlıcıñız bersin. Kene de bu büyük Bayramnen hayırlap, sizge qaviy sağlıq, selâmetlik tileyim. İ çoq yıllar devamında böyle güzel şekilde bizlerni eglendirmek Alla qolay ketirsin, Alla nasip etsin. Cümlemiznen çoq yıllarda yahşı künlerde körüşmekler Alla nasip etsin. İnşallah. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Biz de sizni can yürekten hayırlaymız. Alla razı olsun. Siz meraqlı insan olğanıñıznı biz endi eskiden bilemiz, telefondan laf etkenden ögrengen edik. Sağ oluñız, Canköydan, Canköyden bizge kelgeniñiz içün, Mnogovodnaya qasabasına er kesge selâmlar bizden yollarsıñız. Mıtlaq söylerim, aleyküm selâm. Evet, sizge hayırlı künler tileymiz, sağ oluñız kelgeniñiz içün. Alla razı olsun, siz de sağ oluñız. Bizim programmamız ise devam etmekte, sayğılı dostlar, bizim nevbetteki levhamız azır, kene de bizim acayip telekanalımıznen bağlı, beraberlikte seyir etemiz.